Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qital. Ini surah Al-Qital madaniyatun, bangsa Madinah. Illa wa ka'ayyin min qaryatin, al-ayat, kecuali ayat yang berbunyi wa ka'ayyatin min qaryatin. Makiyatun atau makiyah. Wahya surah Al-Qital ini samanun awtisun wa salasuna ayatan, ada 38 ayat atau 39 ayat. Bismillahi kalawan libat dengan Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat umum Allah di dunia, Ar-Rahim anu mapari nikmat khusus Allah di akhirat. Alladzina kafaru arisa kabeh jalma-jalma anu kalalufur min ahli Makkah, di orang-orang Mekah, wasaddu dan menghalang-halang goerohum kasalian manusia ansabilillahi tina jalan Allah, ail imani tegesna kana iman, adalla ngalungitkeun Allah, ahbato melebur Allah a'malahum karena pirang-pirang amal ieu jalma-jalma, kait amit ta'am seperti mengasih makanan, wasilatil arham dan silaturahim, pala yarauna mangka moal ningali jalma-jalma laha kana ieu amal bil akhirati di akhirat, sawaban kana ganjaran, wa yujzauna jeung dibalas ieu jalma-jalma biha kalawan amal fid dunya di dunya, min fadlihi ta'ala tina kautamaan Allah ta'ala. Walladzina jeung ari jalma-jalma amanu anu iman, ayul ansaru tegasna sahabat-sahabat ansor, wa ghairuhum jeung lian sahabat ansor, wa amilu jeung migawe ieu jalma-jalma as-solihati kana pirang-pirang amal soleh, wa amanu jeung iman ieu jalma-jalma bima kana perkara nuzila anu diturunkeun ieu perkara ala Muhammadin kana Nabi Muhammad ayul Qur'ani tegasna Qur'an, wa huwa ari Qur'an al-haqqu eta bener min rabbihim di pangeran ieu jalma-jalma. Kafaro ngiparatan Allah anhum ti ieu jalma-jalma, ghafara ngahampura Allah lahum ka itu jalma-jalma sayiatihim kana pirang-pirang kagorenganana ieu jalma-jalma, wa aslaha jeung ngabereskeun Allah balahum kana tingkahna ieu jalma-jalma, ay halahum kana tingkahna ieu jalma-jalma, pala ya'suna maka henteu nyulayaan ieu jalma-jalma hu ka Allah. Dalika ari itu anu disebut ayat idlalul a'mali tegasna ngalebur pirang-pirang amal, wa takfirus sayiati jeung iparatan pirang-pirang kagorengan, bi anna bisababi anna alladziina kafaru karena sababna jalma-jalma kafir ittaba'u geus nurut ieu jalma-jalma al-batila kana batil, as-syaiton tegasna setan, wa anna alladziina jeung sanyana jalma-jalma amanu anu iman ieu jalma-jalma ittaba'u anu nurut ieu jalma-jalma al-haqqa kana haq, al-Qur'ana kana Qur'an, min rabbihim ti pangeran ieu jalma-jalma,
Kadzalika nyakitu deui cara itu penjelasan ay mislu dzalikal bayan tegasna seumpama itu penjelasan yadribu ngajelaskeun Allah linnasi pikeun jalma-jalma amsalahum kana pirang-pirang perumpamaan ieu jalma-jalma yubayyinu menjelaskeun Allah ahwalahum kana tingkah jalma-jalma aifal kafiru mangka ari jalma kafir yuhbitu mangka ngalabur Allah amalahu kana amal si kafir wal mu'minu jeung ari jalma mu'min yaghfiru ngahampura Allah jalalahu kana dosana ieu si mu'min. Fa'idha lakitu mangka tatkala manggihan aranjeun kabeh alladzina kafaru ka jalma-jalma anu kufur pador barliqabi mangka kudu neungeul kana pirang-pirang pundukna masdarun eta jadi masdar badalun eta jadi badal milalab bil bipilihi tina lapan kalawan fi'ilna masdar ay fadribu tegasna kudu neungeul aranjeun kabeh riqabahum kana pirang-pirang pundukna si kafir ayub tulu tegasna kudu ngabunuh aranjeun kabeh kudu merangan aranjeun kabeh hum ka si kafir wa ambara jeung ibaratkeun Allah bidarbir rikabi kalawan lapad darbur rikab li'anal ghaliba sanyana galib-galibna mayoritas fil qatli dina membunuh ayyakuna kana ayat bidarbir raqabati kalawan memukul punduk hatta ida asfantumu sehingga tatkala geus ngewehkeun aranjeun kabeh hum ka jalma-jalma kafir aksartum tegasna geus ngalobakeun aranjeun bihim ka si jalma kafir al-qatla kana ngabunuh pasuddu mangka kudu memperkokoh aranjeun aya paamsiku tegasna kudu nahan aranjeun anhum ti jalma-jalma kafir wa siruhum jeung kudu nawan ka jalma-jalma kafir wa suddu jeung kudu mempertahankan al wasaqo kana talina mayusaku anu dibeungkeut bihi kalawan itu perkara al aswa pirang-pirang tawanan pa imma manna mangka imang ngalupaskeun aranjeun ba'du tina sanggeusna nawan masdar eta masdar badalun anu jadi gaganti minalab dibibilihi tina lapan kalawan bilna masdar ayat tamunnu tegasna ngalepaskeun aranjeun kabeh tamunnuna ngalepaskeun aranjeun kabeh alaihim kaita tawanan kupar diitlaqihim kalawan ngabebaskeun tawanan min ghairi syai'in bari hantu aya perkara naon-naon wa ima bidaa jeung kudu nebus aya tupadunahum tegasna yang tebusan aranjeun kabeh hum ka si kafir bimalin kalawan harta au asra muslimina atawa kalawan pirang-pirang tawanan jalma muslim hatta tadoa sainga nyimpen sainga eureun naon al harbu perang ay ahluha tegasna ahli perang awajarha kana pirang-pirang
dina peperangan askolaha kana pirang-pirang bungratna perang minasilahi tina senjata wa gorihi jeung liana bi ayyuslima secara asup Islam al-kufaru pirang-pirang kafir wa yadhulu atawa arasub si kafir fil ahdi dina perjanjian wa hadhihi jeung ari ieu goyatun eta panutup lil qatli pikeun membunuh wal asri jeung nawan dalika ari itu khobar mubtada eta jadi khobar mubtada muqaddarin anu ditakdirkeun ail amru tegasna ari urusan fihi disikapir madukira perkara anu disebut walau sya jeung lamun ngersakakeun saha Allah walau yasya'u jeung lamun ngersakakeun Allah lantasara mangka tangtu ngelehkeun Allah minhum dia si kafir bigari kitalin kalawan hanteu peperangan walakin jeung tetapi amrokum parentah Allah karanjeun kabeh bihi kalawan merangan si kafir dia bluah supaya nyoba Allah ba'dukum kasawari aranjeun kabeh dibadin kalawan sawarehna deui minhum ti si itu kafir bil kitali dina perang yasira mangka jadi man jelema kutilan dibunuh minkum ta'aranjeun kabeh ilal jannati kana surga wa minhum jeung tisawarehna jelema ilan nari kana neraka. Suratul Qital aya surah Al-Qital surat perang. Islam mengajarkan tentang peperangan, tetapi perang tersebut bukan dalam artian harus selalu berhadapan dengan secara perang konfrontatif, perang fisik. Hari ini terutama di Indonesia tidak ada yang namanya perang fisik, tetapi hari ini adalah perang strategi, perang intelektual. Bagaimana umat Islam di Indonesia ini kalau bisa harus selalu di atas, kepemimpinan harus dipegang oleh umat Islam, pengusaha harus dipegang oleh umat Islam, teknokrat, para ahli harus dipegang oleh umat Islam, kalau bisa semuanya. Sehingga Islam itu bukan merupakan penonton, Islam bukan harus merupakan sebagai objek, tapi harus menjadi subjek. Islam harus selalu tampil dalam segala hal. Caranya adalah ya tadi belajar. Baik, surah Al-Qital ini diturunkan di Madinah sehingga masuk kategori surah-surah Madaniyah, ayat-ayat Madaniyah. Kecuali ada yang berbunyi waqa'i min qaryatin ila akhir ayat. Jumlah daripada ayat surah Al-Qital ini ada 38 ayat. Allah mengatakan alladzina kafaru min ahli Makkah wasaddu an sabilillah ayil iman adalla ahbata a'malahum. Sampai di situ dulu. Orang-orang kafir yang punya karakter yasudduna an sabilillah. Ini hati-hati. Dia tidak termasuk kategori orang kafir, tetapi selalu berupaya yasudduna an sabilillah, menghalang-halangi jalan agama Allah. Bagaimana kalimatullah itu tidak mulia, bagaimana kalimat Allah, agama Allah itu tidak bertengger di atas. Bagaimana orang-orang muslim itu tidak perlu harus memiliki ilmu yang luas, pemahaman yang luas, wawasan yang luas. Ini
ketika menghalang-halangi orang untuk belajar agama, ketika menghalang-halangi orang untuk belajar tentang konsep-konsep ajaran yang baik, maka itu sudah masuk kategori yasudduna an sabilillah. Perjalanan dihambat semuanya. Mau ngaji dihambat, mau mondok dihambat, mendirikan pondok dihambat, bersilaturahmi dihambat, hal-hal yang berbentuk kebaikan selalu dihambat, mau ceramah dihambat. Makanya saya selalu kaget dan selalu aneh, kok ada orang yang bilang Islam di Indonesia ini diperhambat. Diperhambat apanya, pertanyaan saya? Kita ngaji di sini mau sampai jam 12, boleh? Sampai pagi? Ada yang melarang? Enggak ada. Tapi tidak mampu kita. Baru sampai 8:30 aja sudah tidak bagaikan manusia. Pandangan sudah tidak jelas. Jangankan 8:30, ini pun sudah mulai dalam keadaan ginting. Iya kan? Siapa yang menghambat? Nah, hanya karakter daripada orang-orang kafir itu adalah selalu yasudduna an sabilillah, menghalang-halangi jalan agama Allah. Nah, makanya kata Allah, orang-orang kafir atau orang-orang yang menghalangi jalan agama Allah atau yang akan bergerak di jalan agama Allah, sehingga orang yang tadinya bisa iman tapi tidak jadi iman gara-gara diperhambat, menghambat orang berbuat baik, menghambat orang mau menjadi baik. Contoh di pesantren, menjadikan teman tidak betah, itu hati-hati. Makanya saya berupaya harus menjadikan Anda betah. Anda pun harus sama-sama menjadikan temanmu betah, adik kelasmu betah, sehingga daripada betah tersebut lahirlah keinginan yang semakin tinggi untuk mendapatkan ajaran. Kesananya adalah semakin tinggi pemahaman terhadap ajaran. Orang-orang yang menghambat terhadap perkembangan ajaran agama Allah, sehingga yang tadinya orang mau iman tapi tidak jadi iman, adalah amalahu, Allah hilangkan semua amalnya. Kalau hati-hati, sebanyak amal apapun yang kita lakukan, makanya dijelaskan dalam tafsir ini, kait ami ta'am wasilatul arham fala yaralaha fil akhirah sawabah. Perbuatan-perbuatan baik yang dilakukan oleh seseorang, dari mulai memberi makan kepada orang yang lapar, melakukan silaturahmi dengan baik, itu nanti di akhirat itu akhirnya tidak ada nilai sama sekali. Kalau seandainya ketika dia waktu di dunianya menghalang-halangi jalannya agama Allah, atau menghalangi orang untuk menuju jalan agama Allah, ini udah jelas. Jadi intinya jangan sekali menghambat ajaran agama Allah. Jangan sekali-kali menghambat orang yang akan mencari, mendalami agama Allah. Karena menghambat ajaran agama Allah, menghambat orang yang akan mendalami dan mempelajari ajaran agama Allah, itu termasuk karakteristik daripada orang-orang kafir. Bisa dipahami? Ya, seperti itu. Beda dengan orang-orang yang beriman. Walladzina amanu ayil ansar wa jaruhum wa amilus solihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin ayil Qur'an wa huwal haqqu min rabbihim kaffaru anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Wow, orang-orang yang beriman
dan selalu melakukan perbuatan amal soleh. Tapi kadang-kala gini, ini yang menjadikan ada yang disebut dengan penyakit tersembunyi, ada yang dimaksud dengan musuh tersembunyi, penyakit tersembunyi. Apa itu? Kita seolah-olah sudah berbuat baik, kita seolah-olah sudah berbuat maslahat manfaat kepada orang lain, kita seolah-olah sudah menjadi orang yang jauh dari segala bentuk maksiat. Kita sudah menjadi dan menganggap seolah-olah sudah tidak pernah lagi berdurhaka kepada Allah. Jadi seolah-olah kita ini adalah orang yang hebat, orang yang baik, orang yang soleh. Subhanallah, itu perasaan tersebut justru menggugurkan semua amal kita. Salat kita habis karena kita sudah menganggap bahwa diri kita adalah orang yang paling selalu hebat sholat. Jadi di dalam dirinya sudah ada ujub. Riya kan ingin kelihatan oleh orang. Kalau seandainya dia itu melakukan ibadah ingin kelihatan orang lain, itu namanya riya anas, ingin dilihat oleh orang lain. Ini tidak ingin dilihat oleh orang lain, tapi justru itu adalah penyakit yang tersembunyi di dalam diri. Musuh besar kita itu adalah itu. Sampai-sampai kita mengatakan diri sendiri tanpa diproklamirkan kepada orang lain, aku ini sudah hebat, sudah merasa bagus di dalam diri. Itu ternyata menghabiskan seluruh amal yang telah kita perbuat. Makanya kita sering berdoa, Allahumma tahhir lisani minal kibri wa qalbi minal nifaq wa ilmi wa amali minal riya wa basari minal riya innaka ta'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi. Itu yang Masya Allah. Makanya ketika kita berbicara ayat secara tekstual, walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman dan melakukan amal soleh, terus dia beriman bima nuzila ala Muhammadin, dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad itu Al-Quranul Karim, dan harus diyakini bahwa Al-Quran itu adalah hak min rabbihim, Quran itu adalah benar dari Allah. Kafar anhum sayyi'atihim, dampak dari melakukan kebaikan, Allah akan melebur, menghilangkan seluruh perbuatan jelek orang tersebut. Dikiparatan ke Allah. Jadi berarti perbuatan baik yang kita lakukan dapat menggugurkan kejelekan yang kita perbuat. Maka perbuatan baik itu adalah termasuk kategori tobat dari perbuatan yang kita lakukan, tobat dari perbuatan jelek yang kita lakukan. Makanya keimanan itu selalu disandingkan dengan amal soleh. Kalau seandainya sudah berbicara iman, amal soleh, dan iman terhadap apa yang diturunkan kepada baginda Rasul, yaitu Al-Quranul Karim, dan dinyatakan bahwa Al-Quran itu adalah kebenaran yang mutlak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang tersebut pertama akan dihabiskan, dibuang, dilebur dari segala kejelekan-kejelekan yang telah kita perbuat. Yang kedua, ketika orang beriman kepada Allah dan mau melakukan amal soleh dan iman kepada apa yang diturunkan kepada baginda Rasul, yaitu Al-Quranul Karim, wa ashabahu, Allah akan selalu membuat beres segala urusannya. Jadi ketika kita bertanya pada diri, kenapa kita ini banyak urusan yang belum selesai? Saya sering mengatakan, hidup ini semuanya dalam perjalanan proses, sehingga seolah-olah tidak pernah ada yang beres yang kita lakukan.
Tidak pernah ada yang tuntas. Melakukan apapun tidak pernah ada yang tuntas. Seolah-olah terus masalah terus. Dan mudah-mudahan kemaslahatan tersebut dengan amal soleh dan apa yang dilakukan oleh kita menjadi nilai amal baik di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya landasi dengan keimanan dan berbuat amal. Allah alam bisawab. Syukran ya Rabbi, syukran.